Kroczy orszak umarłych do krainy mroku książek. Wiele imion mu danych, jedno znasz dobrze, pieniądze. Ślij popłony, kajaj się, zapierdalaj, kolekcjonuj ikony. Z wizerunkiem pana, demony. Witajcie, z tej strony Maniasty. A dzisiaj zagramy sobie w grę, która nazywa się Cat Goes Fishing Light. Zapraszam. Tak, mam tu zerowy level, dopiero zaczęliśmy, więc zarzućmy naszą prześwietną wędkę. Ale mocny. Proszę bardzo. A sali już jest, dobrze. Dobra, mam drugą. Mam trzecią. Nie wpływ. O, musztardę fisza muszę złapać. Dobra. To będzie łatwe. Ha, proszę bardzo. Jaki next quest. Uncover the next roll. I know. Dobra. Zakupimy sobie tutaj wędeczkę. Ale wyrzuciło. Ty, zjadła mi węda. Ha. Teraz patrzcie na to, patrzcie co się dzieje, ty. Kudlefish? Co to jest kudlefish? Nie to? Nie, to jest super. Chyba to jest te małe pierdzielinki. Tak, to jest to. I proszę, ale ta gra jest ściągająca. Człowieku! Marian, jeżesz to. No, tak ma być. Teraz 3-6. I tutaj no samotno. Ty, jakiś mamut. Krowa. 3-34. Czyk. A, tu dużo rybek jest. No. Źle na razie. No łaprzesz to muszarda. Muszarda mi nie chce łapać. Pewnie lubi tego smaku. No! Co za baba, no. Tak jest z babami. Bez urazy. Ha! Taki mał. Dobra. Ej! Gospodarzu! A! Menda zjadła. Co za menda, no. Mendo. Co? A, bo to czuła. A, za jakie buty? Trzeba to mieć inną. Dobra, mamy ją. Jak to Mendo. Wszystko co będę miał to sprzedaję po prostu, żeby zarobić na następną wędkę. Czekaj, chciałem tą taką z dużym ogonem, no. Jeszcze raz. No. No chodź tu Mendo, chodź tu, wezmę cię, haha. Wziąłem zaskoczenie. Dawaj, o.
No, ruskie, nie. No, dobra. A to jest ekscytująca rozgrywka, powiem wam. Szaleją. Patrzcie, rundfin. Ale jaja. No znowu mi mamut wziął. Zajumał. Mam ją. O, 1000 już mam. No dawaj. Dobra, jeszcze tylko 5 takich. Dawaj. Nie pykło. Ale teraz jak zarzucę, to po prostu nie ma bata. No. O ja. Teraz tak. Weź się zachęć na to. Patrz, stąd teraz złapię, powiem na dniach. Tu? Ha, mówiłem! Ja to jednak dobry jestem. Weź, że tego kudla złapę, ty mendo. Ha! Mam ją. Mam mędę. Jeszcze tylko 3. I teraz się ma. Elo fortepian. He. Dawaj, ojciec. Synu, kurde. Kurde. Mędy mi nie biorą dzisiaj. Czekaj, ile to jest? Za 7. Jezu, kiedy ja na to nazbieram. Ale zarzuciłem, powiem wam. Jestem mistrzem w zarzucaniu. Ja. Patrz, tego wyciągnę tak do góry. Chodź tu będę. Chodź tu będę. I tak. Tamendo. Patrz, 2 wzięły mi. Tylko nie wiem, która zagryzła mi żyłkę. No. Dam radę. A, mówiłem, że dam. Nie tak. O, ja żem zrobił. Teraz mi mama nie wybaczy. A, pięknie. Sell. A, mam ją. Tak, pięknie ty. Jeszcze 2? Jeszcze 2, tylko 2, tylko 2, tylko 2. Damy radę. Damy radę. Dawaj o. Tak teraz łap, wiesz to, dobra, tego wezmę. Nie będę wybrzydzał. Nie jestem wybredny. No. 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 Te ryby są jakieś zepsute, ty. O, taki będzie tytuł odcinka. Że te ryby są jakieś zepsute. Naprawdę, patrzcie, no taka piękna, że takie, o. A nie, wybrać, no Żydy mnie nie biorą. Nie biorą mi Żydy, ale ja i tak te 2 złapię. Choćbym miał, nie wiem co zrobić.
I tak złapię. Dawaj. Czekaj, teraz zarzucę to normalnie. Dawaj, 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 dawaj. O, ty i o. Liszę się będę. No, dawaj, dawaj. O, aha, jestem mistrzem. Taki wow. Mojego, kurde, kurde. O. Czekaj, patrzcie co się dzieje, patrzcie co się dzieje. Pyk, pyk. A nie, to nie tak. Ale teraz patrzcie, patrzcie, patrzcie. No dobra, ten też może być. Ty, bo ja tam widziałem jakiegoś mamuta czerwonego. Jakiś dzik. Jakiś dzik. Jakiś dzik tam jest w głębiach oceanu. No ludzie. Ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Ostatnia ryba. Proszę. Jeszcze jedna. Jedna rybka, rybka. Jedna, tylko jedna. Nie, nie. No wprost. Czekaj, czekaj, to będzie takie. Ja. No nie. Dawaj! O, czekaj, czekaj, tam będę stanowił płynąć. Moja szansa, moja szansa. Dawaj! O. To jest zepsute. Wędka jakaś. Wiedziałem, że ta wędka mi nie podpasuje. Po prostu ja mam inny gust. Inny gust, inny ten. No, wiecie co. Czekaj, zrobię taki ten. Piruecik, jeszcze jeden. Rozmachnę się. Nie tak. Rozmachnę się. I teraz... Dawaj! Proszę bardzo, dziękuję. W tym odcinku to na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia w następnym. Siema!